La liturgia de las horas, también conocida como oficio divino, es la oración diaria de la iglesia, que marca las horas de cada día y santifica el día con oración. La liturgia de las horas son un diálogo meditativo sobre el misterio de Cristo que usa escritura y oración. En Hora con el Corazón Radio, una familia en comunión con Cristo, presentamos la liturgia de las horas. 27 de octubre del 2023 viernes de la 29 novena semana del tiempo ordinario feria tomado de salterio correspondiente al viernes de la primera semana laudes oración de la mañana dios mío ven en mi auxilio señor date prisa en socorrerme gloria al padre y al hijo y al espíritu santo como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Aleluya. Dad gracias al Señor, porque es eterna su misericordia. Antífona del Salmo 94. Venid, aclamemos al Señor, demos vítores a la roca que nos salva, entremos a su presencia dándole gracias. Aclamándolo con cantos. Dar gracias, gracias al Señor, porque es eterna su misericordia. Porque el Señor es un Dios grande, soberano de todos los dioses. Tiene en su mano las cimas de la tierra. Son suyas las cumbres de los montes. Suyo es el mar, porque Él lo hizo la tierra firme que modelaron sus manos dad, dad gracias, gracias al, al señor porque es eterna su misericordia entrad postrémonos por tierra bendiciendo al señor creador nuestro porque él es nuestro dios y nosotros su pueblo el rebaño que él guía dad, dad gracias, gracias al señor porque es eterna porque su misericordia. Ojalá escuchéis hoy su voz. No endurezcáis el corazón como en Meribá, como el día de Masá en el desierto, cuando vuestros padres me pusieron a prueba y me tentaron, aunque habían visto mis obras. Dad gracias, gracias al Señor, porque es eterna su misericordia. misericordia. Durante cuarenta años, Aquella generación me asqueó y dije, es un pueblo de corazón extraviado que no reconoce mi camino. Por eso he jurado en mi cólera que no entrarán en mi descanso. Dad, Dad gracias, gracias al Señor, Señor porque, porque es eterna su misericordia. misericordia. Gloria al Padre y al Hijo. Y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Dad gracias, Dad gracias al Señor, Señor, porque es eterna, es eterna su, su misericordia. misericordia. Himno, así te necesito de carne y hueso. Te atisba el alma en el ciclón de estrellas tumulto y sinfonía de los cielos. Y a saga del arcano de la vida, perfora el caos y sojuzga el tiempo. Y da contigo, padre de las causas, motor primero. Mas el frío conturba en los abismos, y en los días de Dios amaga el vértigo. Y un fuego vivo necesita el alma, y un asidero. Hombre quisiste hacerme no desnuda inmaterialidad de pensamiento. Soy una encarnación diminutiva, el arte resplandor que toma cuerpo, la palabra es la carne de la idea, encarnación es todo el universo, y el que puso esta ley en nuestra nada hizo carne su verbo, así tangible, humano, fraterno. Ungir tus pies que buscan mi camino, sentir tus manos en mis ojos ciegos, hundirme como Juan en tu regazo y Judas sin traición darte mi beso. Carne soy y de carne te quiero, caridad que viniste a mi indigencia, qué bien sabes hablar en mi dialecto. Así sufriente corporal, amigo, como te entiendo, dulce locura de misericordia, los dos de carne y hueso. Gloria, Gloria al Padre, Padre y, al y, Hijo, y al Hijo y al Espíritu, Espíritu Santo. Amén. Aceptarás los sacrificios, ofrendas y holocaustos sobre tu altar, Señor. Antífona del Salmo 50. Misericordia, Dios mío, por tu bondad, por tu inmensa compasión, borra mi culpa, lava del todo mi delito, limpia mi pecado. Pues yo reconozco mi culpa, tengo siempre presente mi pecado. Contra ti, contra ti solo pequé. Cometí la maldad que aborreces. En la sentencia tendrás razón, en el juicio resultarás inocente. Mira, en la culpa nací, pecador me concibió mi madre. Te gusta un corazón sincero, y en mi interior me inculca sabiduría. Rocíame con el hisopo, quedaré limpio. Lávame, quedaré más blanco que la nieve. Hazme oír el gozo y la alegría, que se alegren los huesos quebrantados. Aparta de mi pecado tu vista, borra en mí toda culpa. Oh Dios, crea en mí un corazón puro, renuévame por dentro con espíritu firme. No me arrojes lejos de tu rostro, no me quites tu santo espíritu. Devuélveme la alegría de tu salvación. Afiánzame con espíritu generoso. Enseñaré los malvados tus caminos. Los pecadores volverán a ti. Líbrame de la sangre, oh Dios, Dios salvador mío, y cantará mi lengua tu justicia. Señor, me abrirás los labios, y mi boca proclamará tu alabanza. Los sacrificios no te satisfacen. Si te ofreciera un holocausto, no lo querrías. Mi sacrificio es un espíritu quebrantado, un corazón quebrantado y humillado. Tú no lo desprecias. Señor, por tu bondad, favorece a Sión, reconstruye las murallas de Jerusalén. Entonces aceptarás los sacrificios rituales ofrendas y holocaustos. Sobre tu altar se inmolarán novillos. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Aceptarás, ¿Aceptarás los sacrificios, ofrendas y holocaustos, sobre tu altar, Señor. Con el Señor triunfará y se gloriará la estirpe de Israel. Antífona del cántico del libro del profeta Isaías, capítulo 45. Es verdad, tú eres un Dios escondido, el Dios de Israel, el Salvador. Se avergüenzan y se sonrojan todos por igual. Se van avergonzados los fabricantes de ídolos. Mientras el Señor salva a Israel con una salvación perpetua, para que no se avergüencen ni se sonrojen nunca jamás. Así dice el Señor, creador del cielo. Él es Dios. Él modeló la tierra, la fabricó y la afianzó. No la creó vacía, sino que la formó habitable. Yo soy el Señor y no hay otro. No te hablé a escondidas en un país tenebroso. No dije al estirpe de Jacob: Buscadme en el vacío. Yo soy el Señor que pronuncia sentencia y declara lo que es justo. Reuníos, venid, acercaos juntos. Superviviente de las naciones, no discurren los que llevan su ídolo de madera y rezan a un Dios que no puede salvar. Declarad, aducid pruebas, que deliberen juntos. ¿Quién anunció esto desde antiguo? ¿Quién lo predijo desde entonces? ¿No fui yo el Señor? No hay otro Dios fuera de mí. Yo soy un Dios justo y salvador, y no hay ninguno más. Volveos hacia mí para salvaros. Confines de la tierra, pues yo soy Dios y no hay otro. Yo juro por mi nombre, de mi boca sale una sentencia, una palabra irrevocable. Ante mí se doblará toda rodilla, por mí jurará toda lengua. Dirán: Sólo el Señor tiene la justicia y el poder. A Él vendrán avergonzados los que se enardecían contra él, con el Señor triunfará y se gloriará la estirpe de Israel. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Amén. Con el Señor triunfará y se gloriará la estirpe de Israel. Entrad con vítores en la presencia del Señor. Antífona del Salmo 99. Aclama al Señor tierra entera, servid al Señor con alegría, entrad en su presencia con vítores. Sabed que el Señor es Dios, que Él nos hizo y somos suyos, su pueblo y ovejas de su rebaño. Entrad por sus puertas con acción de gracias, por sus atrios con himnos, dándole gracias y bendiciendo su nombre. El Señor es bueno, su misericordia es eterna, su fidelidad por todas las edades. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Entrad, Entrad con Vítores en la presencia, la presencia del Señor. Señor. Lectura breve de la carta del apóstol San Pablo a los Efesios, capítulo 4, versículos del 29 al 32. Malas palabras no salgan de vuestra boca, lo que digáis sea bueno constructivo y oportuno así hará bien a los que lo oyen no pongáis triste al espíritu santo de dios con que él os ha marcado para el día de la liberación final desterrad de vosotros la amargura la ira los enfados e insultos y toda la maldad sed buenos comprensivos perdonándoos unos a otros como dios os perdonó en Cristo. En la mañana, hazme escuchar tu gracia. En la mañana, hazme escuchar tu gracia. Indícame el camino que he de seguir. Hazme escuchar tu gracia. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. En la mañana, hazme escuchar tu gracia. El Señor ha visitado y redimido a su pueblo. Antífona del cántico evangélico de Zacarías. El Mesías y su precursor. Bendito sea el Señor Dios de Israel, porque ha visitado y redimido a su pueblo, suscitándonos una fuerza de salvación en la casa de David su siervo, según lo había predicho desde antiguo por boca de sus santos profetas. Es la salvación que nos libra de nuestros enemigos y de la mano de todos los que nos odian, realizando la misericordia que tuvo con nuestros padres, recordando su santa alianza y el juramento que juró a nuestro Padre Abraham. Para concebernos que libres de temor, arrancados de la mano de los enemigos, le sirvamos con santidad y justicia en su presencia todos nuestros días. Y a ti, niño, te llamarán profeta del Altísimo, porque irás delante del Señor a preparar sus caminos, anunciando a su pueblo la salvación, el perdón de sus pecados. Por la entrañable misericordia de nuestro Dios, no visitará el sol que nace de lo alto, para iluminar a los que viven en tinieblas y en sombra de muerte, para guiar nuestros pasos por el camino de la paz. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. El, el Señor, Señor ha, visitado ha visitado y redimido. Y a su pueblo. Pereces, adoremos a Cristo que salvó el mundo con su cruz y supliquémosle diciendo, Concédenos, Concédenos Señor tu misericordia. Oh Cristo, que con tu claridad eres nuestro sol y nuestro día, haz que desde el amanecer desaparezca de nosotros todo sentimiento malo. Concédenos, Concédenos, Señor, tu misericordia. Vela, Señor, sobre nuestros pensamientos, palabras y obras, a fin de que nuestro día sea agradable ante tus ojos. Concédenos, Concédenos Señor, tu misericordia. Aparta de nuestros pecados tu vista y borra en nosotros toda culpa. Concédenos, Señor, tu misericordia por tu cruz y tu resurrección. Llénanos del gozo del Espíritu Santo. Concédenos, Concédenos, Señor, tu misericordia. Señor, reconocemos que por nuestros pecados el mundo se destruye, también por la pérdida de valores, la violencia y todo aquello que te aleja, que nos aleja de tu infinito amor. Sopla tu santo espíritu para que el hombre en todo el mundo renueve su ser y comience una nueva vida, hasta que tú nos llames a todos a tu reino. Concédenos, Señor, Señor, tu, tu misericordia. misericordia. Pidamos por la paz en el mundo, en nuestros corazones, en nuestro hogar, en nuestra familia, para que venga la verdadera paz que solamente viene de Dios, que cesen las guerras para que el amor de Dios se expanda por todo el mundo. Concédenos, Concédenos Señor, tu misericordia. tu misericordia. Presentémosle al Señor, en un momento de silencio, nuestras intenciones. Concédenos, Concédenos Señor, tu misericordia. Ya que somos hijos de Dios, oremos a nuestro Padre como Cristo nos enseñó. Pater noster, es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum, da nobis odie, Edimite nobis debita nostra, sicut en nos dimitimus, debitoribus nostris, et me nos inducas in tentationem, sed libéranos a malo. Oremos. Oh Dios, que has iluminado las tinieblas de nuestra ignorancia con la luz de tu palabra, acreciente en nosotros la fe que tú mismo nos has dado. Que ninguna tentación pueda nunca destruir el ardor de la fe y de la caridad que tu gracia ha encendido en nuestro espíritu. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios, por los siglos de los siglos. Amén. Amén. El Señor nos bendiga. Nos guarde de todo mal y nos lleve a la vida eterna. Amém. Amém.